Mi padre me miró esa noche con ojos que ardían como brasas en la penumbra del comedor. Y dijo, si te atreves a ser lo que eres, te mato yo mismo antes de que el mundo lo haga. Acababa de confesarle que amaba a un hombre. Y su puño se cerró sobre la mesa como si quisiera aplastarme el alma. En Madrid, donde las luces de la Gran Vía prometen libertad. Yo era solo un hijo traidor en un viñedo familiar que olía a traición y a uvas pisoteadas. El sol se ponía sobre las colinas de Arganda, a las afueras de Madrid, tiñendo las vides de un rojo que parecía sangre derramada. Yo, Francisco, de 28 años, caminaba entre las hileras con las manos sucias de tierra, el sudor pegándome la camisa al pecho. Llevaba 3 años en este viñedo familiar, heredado de mi abuelo. Un lugar que debería haber sido refugio pero que se sentía como una jaula de espinos. Mi padre, don Manuel, regentaba todo con puño de hierro, las uvas no fallaban. Los trabajadores no fallaban. Y yo, su único hijo, menos aún. ¿Eres el futuro de esto?, me repetía desde niño. Como si mi existencia se midiera en botellas de vino y no en latidos del corazón. Pero el corazón late a su ritmo. Y el mío había empezado a desbocarse el día que llegó Carlos. Él era de Toledo, con 26 años y una sonrisa que cortaba el aire como un cuchillo afilado. Vino como jornalero temporal, recomendado por un primo lejano, para ayudar en la vendimia. Alto, de hombros anchos y ojos negros que guardaban tormentas. Se movía entre las vides con una gracia que no era de este mundo rural. Yo lo vi por primera vez cargando un cesto de uvas. El sol filtrándose a través de las hojas y delineando su perfil como una escultura renacentista olvidada en el campo. Buenas, Francisco, dijo, extendiendo una mano callosa. Su voz era grave, con un acento manchego que arrastraba las r's como si cargara secretos en ellas. Desde ese instante, algo se rompió en mí. No era solo atracción, era un hambre que no sabía que tenía. Madrid, con su bullicio y sus bares de Chueca donde los hombres se miran sin disimulo. Estaba a solo 30 minutos en coche. Pero yo vivía atado a este viñedo. A las expectativas de un padre viudo que veía en mí la continuación de su linaje macho y recto. Mi madre había muerto cuando yo tenía 10 años. De un cáncer que se la llevó rápido, dejando un vacío que mi padre llenó con trabajo y silencio. Nunca hablábamos de sentimientos, hablábamos de cosechas, de plagas, de deudas con el banco. Y yo, gay en un armario que crujía bajo mi peso. Había aprendido a enterrar todo bajo capas de obediencia. Carlos y yo empezamos como compañeros de faena. Compartíamos el turno de poda al amanecer, cuando el rocío aún cubría las hojas y el aire olía a tierra húmeda. Él bromeaba sobre las uvas, diciendo que eran como amantes, dulces por fuera, agrias si las aprietas demasiado. Yo reía, pero cada risa era un riesgo, porque sus ojos se clavaban en los míos un segundo de más. Y yo sentía el pulso en las sienes. Una tarde, mientras reparábamos un poste roto, nuestras manos se rozaron al pasar la alambre. El contacto fue eléctrico. Un chispazo que me dejó sin aliento. Él no se apartó, en cambio. Su dedo índice trazó una línea invisible en mi palma antes de soltarla. Cuidado, Francisco. Estas vides atrapan, murmuró. Y su sonrisa era un desafío. Nuestras conversaciones se volvieron refugio. Hablábamos de Madrid.
De las noches en Malasaña donde la música ahoga los miedos. De familias que no entienden. Él me contó de su hermano mayor. Un cura en una parroquia de Toledo que lo había echado de casa a los 17 por esas inclinaciones del demonio. Me dijo que era una vergüenza para Dios y para los hombres. Confesó una noche. Sentados en un banco improvisado bajo un olivo centenario. Yo asentí. Porque entendía, mi padre no era cura. Pero su fe en la tradición era igual de férrea. Aquí. En este viñedo. Soy invisible. Le dije. Puedo ser lo que sea mientras no lo diga en voz alta. Carlos me miró entonces. Con una intensidad que me desnudó. Pero ¿y si lo dices? ¿Y si lo vives? Esa pregunta se clavó en mí como una espina. Por las noches. En mi habitación austera sobre la bodega. Donde el olor a fermento se colaba por las grietas. Soñaba con él. Sueños donde sus manos me exploraban sin prisa. Donde su boca encontraba la mía bajo la luna llena. Me despertaba sudado. Con el corazón martilleando. Y me odiaba por desearlo tanto. Porque desear era traicionar, a mi padre. Al viñedo. A la versión de mí que había construido para sobrevivir. Madrid brillaba en la distancia. Tentadora. Pero yo volvía al trabajo al alba. Fingiendo que nada había cambiado. La vendimia llegó como un torbellino. El aire se llenaba de risas de los temporeros. De cánticos manchegos que Carlos entonaba con voz ronca. Yo lo observaba desde lejos. Coordinando el transporte de las cubas. Pero mis ojos siempre volvían a él, inclinado sobre las vides. El sudor perlándole el cuello. Una gota resbalando hasta perderse en su camisa abierta. Una noche. Después de un día agotador. Nos quedamos solos en el almacén. Las botellas apiladas como soldados mudos. El eco de nuestros pasos amplificado. Necesito un trago. Dijo él. Sacando una botella de tempranillo joven. Bebimos directamente del gollete. El vino tinto manchándonos los labios. La charla fluyó, de sueños rotos. De amores fugaces en fiestas clandestinas de la capital. Entonces, sin palabras, se acercó. Su aliento olía a uva y a deseo. Nuestros labios se encontraron en un beso que fue terremoto, áspero al principio. Como si probáramos el terreno. Luego profundo. Hambriento. Sus manos en mi cintura. Las mías en su nuca. Atrayéndolo más. Bajo las estrellas que se filtraban por la ventana polvorienta. El mundo se redujo a eso, su lengua explorando la mía. Su cuerpo presionado contra el mío. Duro y vivo. Fue el primer beso real de mi vida. No un roce torpe en un baño oscuro de Madrid. Sino algo puro y aterrador. Cuando nos separamos. Jadeantes. Él susurró, esto no es un error. Francisco. Es lo que somos. Pero yo ya sentía el miedo trepando por mi espina dorsal. Frío como el aliento de la noche. ¿Y si mi padre lo descubría? ¿Y si el viñedo? Este pedazo de tierra que era mi herencia y mi prisión. ¿Se convertía en tumba para lo que acababa de nacer? Me aparté. Murmurando excusas sobre el cansancio. Y huí a mi habitación. Allá. Solo. Me miré en el espejo roto, ojos enrojecidos. Labios hinchados. Un hombre dividido en dos. Quería más. Pero el precio era demasiado alto. O eso me dije.
mientras el beso aún quemaba en mi piel. Los días siguientes fueron una danza de sombras. Carlos y yo nos buscábamos en los rincones del viñedo, un roce en el cobertizo. Una mirada cargada en la hora del almuerzo. Pero el secreto pesaba como una cosecha no recogida, pudriéndose en el interior. Mi padre notaba algo, sus ojos se entrecerraban cuando nos veía juntos. Demasiado cerca. Demasiado callados. Ese chico de Toledo es bueno con las manos. Pero no te fíes, me dijo una mañana, mientras inspeccionábamos las barricas. ¿Por qué? Pregunté. El corazón en la garganta. Porque los de fuera traen problemas. Y tú ya tienes bastantes con esa cara de perdido. No era solo mi padre. El viñedo era un microcosmos de la España profunda, machista, católica, donde los chismes corrían más rápido que el vino en la garganta. Los jornaleros murmuraban sobre Carlos, sobre su manera de caminar, sobre cómo no hablaba de novias. Yo los oía. Y cada palabra era un latigazo. Me imaginaba sus juicios si supieran de nosotros, el hijo del patrón. Con un hombre. ¡Qué vergüenza! Madrid. Con su Pride y sus terrazas inclusivas. Parecía un sueño lejano. Aquí. En Arganda. La tierra exigía silencio. Carlos sufría en su propia piel. Una noche, después de un turno largo, me encontró fumando un cigarro robado junto al pozo. Se sentó a mi lado, su rodilla rozando la mía. Mi hermano me escribió. Dijo. Voz tensa. Quiere que vuelva a Toledo. Que me cure en una iglesia evangélica. Dice que soy una abominación. Sus ojos brillaban con lágrimas no derramadas. Y yo quise abrazarlo. Borrar ese dolor con mis labios. En cambio, le conté de mi madre, cómo, antes de morir, me había susurrado que el amor era lo único que importaba. Sin importar la forma. Pero ella se fue. Y mi padre la enterró con sus secretos. Concluí. Nos quedamos en silencio. Hombros tocándose. El pozo negro reflejando nuestras siluetas unidas. El darnos cuenta de que éramos iguales no alivió el peso, lo multiplicó. Empecé a evitarlo. Pretextando faenas extras. Durmiendo en la bodega para no cruzarme con su mirada en el pasillo. Él lo notaba. Y el dolor en su rostro era un puñal en mi pecho. No me dejes fuera. Francisco. Me suplicó una tarde. Acorralándome contra una pila de sacos. Esto que tenemos. Es real. No lo mates por miedo. Lo besé entonces. Furioso y desesperado. Pero al día siguiente volví a la distancia. Era un ciclo vicioso, deseo. Culpa. Huir. Mi padre. Ajeno pero intuitivo. Empezó a asignarme tareas lejos de él. Enviándolo a podar en los campos altos. Mejor así. Gruñó. Los hombres solos piensan claro. La tensión crecía como una tormenta en el horizonte manchego. Yo perdía peso. Las noches eran insomnio salpicado de sueños eróticos que me dejaban temblando. Carlos se volvió callado. Sus bromas evaporadas. Sus ojos hundidos. Una vez lo vi llorando solo. De espaldas a las vides. Y el corazón se me partió. Quería gritarle que lo amaba.
Que por él dejaría el viñedo. Madrid y todo. Pero el miedo era más fuerte, miedo a la violencia de mi padre. Al ostracismo del pueblo. A convertirme en el maricón del que se cuchichea en las tabernas. Entonces llegó la carta. Mi padre la dejó sobre la mesa del desayuno. Un sobre amarillento con el sello de un abogado de Madrid. Lee. Ordenó. Su voz como grava. Era del banco, el viñedo estaba al borde de la quiebra. Deudas acumuladas por malas cosechas y el precio del vino en caída. Necesitamos vender parte de la tierra. Decía. O encontrar inversores. Mi padre me miró fijamente. Tú decidirás. Hijo. Pero recuerda, esto es lo que somos. No hay espacio para debilidades. Esa noche. El beso bajo las estrellas se repetía en mi mente como un eco acusador. ¿Podía arriesgarlo todo por Carlos? ¿O el viñedo? Mi herencia. Mi identidad falsa. ¿Valía más que el amor? Me senté en el porche. Mirando las colinas oscuras. Y por primera vez. El silencio del campo me ahogó. La lluvia empezó al amanecer. Un diluvio que convertía el viñedo en un lodazal. Las uvas se hinchaban. Amenazando con reventar. Y nosotros corríamos de un lado a otro. Cubas improvisadas para salvar la cosecha. Carlos y yo nos cruzamos en el caos. Empapados hasta los huesos. Nuestras miradas chocando como relámpagos. Ven conmigo esta noche. Murmuró él. Su voz apenas audible sobre el rugido del agua. A Madrid. Solo una noche. Para respirar. Asentí. El corazón latiendo con furia. Porque sabía que era una rendición. Nos escabullimos después de la cena. Mi padre ya ronqueando en su habitación con el whisky como compañero. Conduje el viejo Seat hacia la capital. Las luces de la M30 parpadeando como promesas. Carlos iba callado. Su mano sobre mi muslo. Un peso cálido que me anclaba a la realidad. Aparcamos en Chueca. El barrio que palpitaba con neón y música. Donde los hombres caminaban de la mano sin que nadie parpadeara. Entramos en un bar diminuto. El amor prohibido. Con paredes cubiertas de banderas arcoíris y un camarero que nos sirvió gin tonics con una sonrisa cómplice. Allí. Bajo las luces tenues. Nos besamos sin miedo. Sus labios sabían a lluvia y a vino. Sus manos me recorrían la espalda como si cartografiaran un territorio conquistado. Te quiero. Francisco. Susurró contra mi cuello. Y esas palabras fueron un bálsamo y una herida. Hicimos el amor en una pensión cercana. Cuerpos enredados en sábanas ásperas. Gemidos ahogados para no despertar a los vecinos. Fue tierno y salvaje, sus dedos trazando mis cicatrices invisibles. Mi boca devorando su piel salada. Por unas horas. Fuimos libres. Dos hombres en una ciudad que no juzgaba. Pero la libertad tiene resaca. Al amanecer. De vuelta en el viñedo. El peso regresó. Mi padre nos esperaba en la entrada. Brazos cruzados. Ojos como pozos. ¿Dónde estabais? Preguntó. Su voz un filo. En Madrid. Comprando suministros. Mentí. El pulso desbocado. Él olfateó el aire. Como si pudiera detectar el olor a deseo en mi ropa. Carlos se escabulló a los barracones. Y yo enfrenté el interrogatorio solo.
No mientas. Hijo. Te veo cambiado. ¿Es esa puta de la ciudad? ¿O algo peor? Su mano se cerró en mi hombro, apretando hasta doler. El viñedo no sobrevive a distracciones. Recuérdalo. Los días se volvieron un purgatorio. El secreto nos unía y nos separaba, roces furtivos en la sombra de las cubas. Mensajes en el móvil que borraba obsesivamente. Carlos empezó a beber más. Su risa forzada en las pausas del trabajo. Si no luchas por esto, ¿qué queda? Me espetó una tarde, mientras cargábamos toneles. Tú eres el patrón, Francisco. Puedes cambiar las reglas. Pero yo no podía, el miedo me paralizaba. Un nudo en las entrañas que me robaba el apetito y el sueño. La Vica CH se acumulaba en capas finas, como el polvo en las hojas. Mi padre intensificó las presiones, reuniones con posibles compradores de la tierra. Planes para expandir la producción sin margen para errores. Serás tú quien firme, me decía, pasando papeles que olían a tinta y a fin. Yo firmaba. Mecánico. Mientras mi mente vagaba a Carlos. A su cuerpo. A la promesa de una vida lejos de esto. Pero la culpa me devoraba. ¿Era egoísta quererlo todo? ¿El amor y la herencia? Una noche. El temporal arreció de nuevo. El viento aullaba como almas en pena. Y las goteras en la bodega formaban charcos que reflejaban mi rostro demacrado. Carlos irrumpió. Empapado. Ojos febriles. No aguanto más esta mierda. Gruñó, empujándome contra la pared de piedra. Nuestros cuerpos chocaron con urgencia. Ropa arrancada en silencio. Piel contra piel en la oscuridad húmeda. Fue sexo desesperado. Un intento de ahogar el dolor en placer. Después, tendidos en el suelo frío. Él lloró. Te amo. Pero me estás matando con tu silencio. Yo lo abracé. Lágrimas mías uniéndose a las suyas. Pero no dije nada. El silencio era mi armadura. Frágil como cristal. Al día siguiente. El rumor empezó. Un jornalero. Pepe el Cojo. Nos había visto salir juntos hacia Madrid. Los cuchicheos se extendieron como hiedra, el patrón y el toledano. ¡Qué asco! Mi padre me confrontó en el patio. Su rostro enrojecido por la ira y el vermú. ¿Es verdad? ¿Estás con él? ¿Un hombre? Su voz rompió el aire. Y su bofetada llegó como un trueno. Abofeteándome la mejilla hasta arder. Caí de rodillas en el barro. El sabor a sangre en la boca. Levántate. Maricón. Escupió. Has mancillado todo lo que tu madre y yo construimos. No lloré, el shock me congeló. Un vacío que se extendía desde el pecho. Carlos fue despedido esa misma tarde. Mi padre lo echó con amenazas de denuncia por robar herramientas. Pero todos sabíamos la verdad. Lo vi marchar por el camino de tierra. Mochila al hombro. Sin mirar atrás. Corrí tras él. Gritando su nombre. Pero el viento se lo llevó. Vuelve. Suplicó mi voz rota. Él se detuvo. Ojos húmedos. No sin ti. ¿Y se fue? Dejando un hueco que el viñedo no podía llenar. El viñedo se convirtió en un mausoleo después de aquello.
Las vides seguían creciendo. Indiferentes. Pero yo me marchitaba, ojeras profundas. Manos temblorosas al podar. Un fantasma en mi propia casa. Mi padre actuaba como si nada, dirigía a los jornaleros con órdenes secas. Bebía solo en la cocina hasta altas horas. Pero lo veía en sus ojos. El desprecio nuevo. Afilado como una hoz. No más debilidades. Me repetía. Asignándome tareas dobles para endurecer el carácter. Yo obedecía. Mudo. Porque ¿qué quedaba? Carlos se había llevado la luz. ¿Y Madrid? ¿Ahora? Era solo un recuerdo amargo de lo que podría haber sido. Las noches eran lo peor. Me despertaba con su nombre en los labios. El cuerpo ardiendo por un toque que no vendría. Intenté contactarlo, mensajes que rebotaban como pelotas pinchadas. Su número desconectado. Pregunté a un primo en Toledo, me dijo que Carlos había vuelto a casa. Trabajando en una finca. Callado como una tumba. Imaginaba su dolor. Espejo del mío. Y el remordimiento me roía las entrañas. ¿Por qué no luché? ¿Por qué elegí el silencio sobre él? La quiebra se cernía como una sombra. Los compradores llegaron, un empresario de Valencia con trajes caros y promesas de modernización. Convertiremos esto en un resort. Dijo. Paseando por las hileras. Mi padre asentía. Ansioso por el dinero fresco. Pero yo veía la muerte de lo poco que quedaba. Firmé los papeles en una notaría de Madrid. El bolígrafo temblando en mi mano. Al salir. Pasé por Chueca, el barrio bullía de vida. Parejas besándose en las esquinas. Y yo me odié por no ser uno de ellos. Entré en el amor prohibido. Pedí un gin tonic doble. Y lloré en la barra hasta que el camarero me echó con gentileza. De vuelta en el viñedo. El aislamiento se profundizó. Mi padre y yo comíamos en silencio. El tintineo de los cubiertos como disparos. Una vez. Borracho. Me soltó, tu madre te habría odiado por esto. Ella quería nietos. No está. Desviación. Sus palabras fueron veneno. Inyectándose en mis venas. Me encerré en la bodega. Rompiendo botellas contra la pared. El vino salpicando como sangre. ¿Por qué el amor tenía que ser pecado? En España. Tierra de toros y pasiones. ¿Por qué el mío era tabú? Semanas después. Un sobre llegó por correo. La letra de Carlos. Irregular como sus emociones. No te odio. Francisco. Pero no puedo ser el secreto que te mata. Vive. Por los dos. Dentro. Una foto nuestra, tomada en secreto durante la vendimia. Sonriendo entre vides. Inocentes. La guardé bajo el colchón. Un talismán que me quemaba al tocarlo. El turning point llegó en una noche de tormenta. Como si el cielo conspirara. Mi padre sufrió un infarto mientras inspeccionaba las barricas, lo encontré desplomado. Rostro azulado. El corazón traicionándolo por fin. Llamé a la ambulancia. Sosteniendo su mano fría. Y en el hospital de Madrid. Mientras esperaban en quirófano. El mundo se detuvo. Sentado en la sala de espera. Con el olor a desinfectante y café rancio. Todo se derrumbó. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas. No solo por él. Sino por mí, y por el hijo que nunca fui.
Por el amante que perdí. Por la vida robada. Salió vivo. Débil. Tubos en el pecho. En su habitación. Con la máquina pitando rítmicamente. Me miró con ojos nublados. Lo siento. Hijo. Murmuró. Voz ronca. ¿Por la bofetada? Por echar a Carlos. Sacudió la cabeza. Por no verte. Por obligarte a ser yo. Fue la primera grieta en su armadura. Un susurro de arrepentimiento que me dejó atónito. Pero el daño estaba hecho, el viñedo se vendía. Carlos se había ido. Y yo estaba roto. Dejé el hospital al amanecer. Conduciendo sin rumbo por las calles de Madrid. Paré en Chueca. Frente a un café abierto. Y por impulso. Busqué el número de un terapeuta que un amigo había mencionado una vez. Necesito hablar. Dije al teléfono. Voz quebrada. Era el primer paso. Pequeño pero real, admitir que necesitaba ayuda para reconstruirme. Pero el destino. Caprichoso. Tenía más en reserva. 2 días después. Mientras firmaba la venta final en la notaría. Mi móvil vibró. Un mensaje de un número desconocido: estoy en Madrid. ¿Podemos hablar? Carlos. El corazón me saltó en el pecho. Un tambor de guerra. Respondí sin pensar, sí. Ahora. Nos encontramos en el Retiro. Bajo los plátanos centenarios que susurraban con el viento. Él estaba cambiado, más delgado. Barba incipiente. Ojos con sombras nuevas. Volví por ti. Dijo. Sentándose en un banco. Pero no para suplicar. Para cerrar. Hablamos horas, del dolor. De la culpa. De cómo el viñedo nos había envenenado. Te amé tanto que me perdí. Confesé. Lágrimas cayendo. Él tomó mi mano. Suave. Y yo te amé lo suficiente para dejarte ir. No nos besamos esa tarde, no era el momento. Pero al despedirnos. Con un abrazo que duró minutos. Sentí la primera chispa de posibilidad. El viñedo ya no era mío. Pero yo empezaba a serlo. La venta se cerró una semana después. El empresario valenciano tomó posesión. Trayendo maquinaria nueva y trabajadores foráneos que borraban nuestras huellas. Mi padre. Aún recuperándose en el hospital. Firmó desde la cama. Su rúbrica temblorosa. Es lo mejor. Murmuró. Evitando mis ojos. Yo no discutí, el dinero salvó la casa familiar. Pero el alma del lugar se había evaporado con las primeras excavadoras. Me mudé a un piso pequeño en Malasaña. Un ático con vistas a tejados rojos y el bullicio de la Gran Vía. Era libertad precaria, paredes agrietadas. Vecinos ruidosos. Pero mío. Empecé terapia. Sesiones semanales donde desentrañaba el nudo de miedos heredados. Tu padre te amaba a su manera. Dijo la terapeuta. Una mujer de 50 con ojos sabios. Pero el amor tóxico nos marca. Asentía. Pero el perdón era un proceso lento. Como fermentar un vino fino. Carlos y yo nos veíamos esporádicamente, cafés en terrazas soleadas. Paseos por el Madrid de las dehesas donde los perros corrían libres. No era pasión ardiente, era reconstrucción. Ladrillo a ladrillo.
Él había encontrado trabajo en una cooperativa de vinos ecológicos en las afueras. Irónico destino. Sin viñedos familiares esta vez. Bromeó una tarde. Mientras compartíamos paella en un mesón de lavapiés. Su risa había vuelto. Ligera. Y yo me permitía sonreír sin culpa. Pero el pasado no suelta fácil. Mi padre salió del hospital. Instalado en la casa con una enfermera. Lo visité semanalmente. Trayendo frutas del mercado de maravillas. Al principio. El silencio era espeso. Roto solo por comentarios sobre el tiempo. Luego. Un día. Sacó la foto que había encontrado bajo mi colchón. Él. ¿Verdad? Preguntó. Voz neutra. Asentí. Preparado para la tormenta. En cambio. Suspiró. Lo eché mal. Como todo. Fue su confesión. Cruda, años de soledad viuda. Miedo a perderlo todo. Proyectado en mí. No te pido perdón. Francisco. Solo que sepas que lo intento. No fue reconciliación de película, fue real. Llena de tropiezos. Él asistió a una reunión de alcohólicos anónimos por mí. Yo lo acompañé a misa dominical. Sentados en bancos duros donde el incienso picaba en la nariz. Hablamos de mi madre. De cómo ella habría abrazado a Carlos sin dudar. Poco a poco. El muro se agrietaba. Con Carlos. El avance era cauteloso. Una noche. Después de un concierto en la sala El Sol, música indie que vibraba en los huesos. Terminamos en mi piso. No hubo prisa, nos desnudamos despacio. Explorando cuerpos conocidos pero renovados. Sus besos eran suaves. Susurrando promesas en mi oído, esta vez. Sin miedos. Hicimos el amor con la ventana abierta. La ciudad ronroneando abajo. Y por primera vez. No sentí vergüenza. Solo plenitud. Sin embargo, el clímax se gestó en lo cotidiano. Llegó una oferta, un puesto de enólogo en una bodega de La Rioja. Para mí. Bien pagado. Con libertad creativa. Se lo conté a Carlos durante una cena en casa Lucio. Huevos estrellados humeantes entre nosotros. Ve. Dijo él. Ojos brillantes. Pero ¿y nosotros? Ven conmigo. Respondí. El pulso acelerado. O empecemos de cero. Sin viñedos que nos aten. Él dudó. El fantasma de Toledo asomando. Mi familia. Aún me miran como a un error. Tomé su mano sobre la mesa. Ignorando las miradas curiosas. Entonces hagamos la nuestra. Tú y yo. Carlos. ¿Sin secretos? Fue el momento, no un grito. No una pelea. Sino una declaración quieta. El coraje de elegirnos por encima del miedo. Días después. Mi padre me llamó. He vendido la casa también. Dijo. Voz firme. Me mudo a un piso en Usera. Cerca de la familia. El viñedo. Era una cadena. Colgué. Atónito. Y corrí a verlo. En su habitación desierta. Con cajas apiladas. Me abrazó por primera vez en años. Vive tu vida. Hijo.
Yo viviré la mía. Lágrimas compartidas. Saladas como el mar que nunca vimos juntos. La mudanza a La Rioja fue un torbellino de emociones. Cargamos el SEAT con lo esencial, mi ropa. Libros de enología. La foto arrugada de nosotros tres y yo. Carlos. Mi padre en una última cena reconciliadora en Madrid. Él viajó en bus desde Toledo, despidiéndose de su hermano con una carta que no esperó respuesta. Cierro el capítulo. Me dijo al llegar a la estación de Logroño. Mochila al hombro. Sonrisa tentativa. La bodega era un sueño, viñedos infinitos bajo cielos amplios. Equipos modernos. Un jefe que valoraba la diversidad sin preguntas. Yo dirigía catas. Experimentaba con blends de tempranillo y garnacha. Sintiendo por fin el pulso de la tierra sin cadenas. Carlos se unió como asistente. Su instinto para las uvas impecable. Trabajábamos codo a codo. Risas en los descansos. Manos rozándose sin disimulo. Los compañeros nos trataban normal. ¿Vuestras parejas vienen al Festival del Vino?, preguntaban. Y nosotros asentíamos. Orgullosos. Pero la curación no era lineal. Carlos tenía pesadillas. Despertando sudado. Murmurando sobre exorcismos fallidos. Yo. En cambio, lidiaba con ecos de mi padre, dudas sobre mi debilidad. Llamadas semanales a Madrid lo mantenían vivo, él progresaba. Saliendo con un grupo de viudos. Incluso mencionando una amiga con timidez. Orgulloso de ti. Me decía. Y esas palabras eran bálsamo. El verano trajo el Festival de San Mateo. Fiestas en las calles de Logroño con barriles rodantes y danzas folclóricas. Bailamos bajo guirnaldas de luces. Cuerpos pegados en la multitud. Besándonos al compás de la jota. Fue catarsis, el mundo celebrando. Y nosotros parte de él. Después. En nuestro piso alquilado con vistas al Ebro. Hicimos planes, viajes a Bilbao. Quizás adoptar un perro. Un futuro tejido de hilos simples. Mi padre visitó en otoño. Tren desde Madrid. Bastón en mano. Lo recibimos con una cena casera, cordero al chilindrón. Vino de la bodega. Al principio. Torpe, esto es. ¿Normal aquí?, preguntó. Señalándonos. Carlos rió. Normal es lo que funciona. Don Manuel. Hablaron de viñedos. De cosechas pasadas. Y al final. Mi padre extendió la mano. Gracias por darle alas. Fue su precio pagado, humildad en lugar de orgullo. Navidad la pasamos en Madrid. Puente entre pasados. Carlos conoció a primos lejanos. Yo a la amiga de mi padre. Una viuda risueña. No fue perfecto, tensiones sutiles. Silencios incómodos. Pero era progreso. Regresamos a La Rioja con el corazón más ligero. Nevada cubriendo los viñedos como manto nuevo. Los meses se fundieron en rutina bendita. Yo ascendí a jefe de producción. Carlos empezó estudios nocturnos de agronomía. Escribimos cartas a mi padre. Fotos de nosotros en vendimias. Y él respondía con postales de la Puerta del Sol. El amor creció orgánico, mañanas de café en la cama. Tardes de paseos por el río. Noches de cuerpos entrelazados sin sombras. Pero el verdadero clímax había sido interno, el día que miré a Carlos en la cama. Luz del alba dorándole el cabello.
Y dije, esto es suficiente. No riquezas. No viñedos vastos. Solo nosotros. Él sonrió, besándome la frente. Más que suficiente. El año nuevo trajo vientos de cambio sutiles. La bodega expandió exportaciones a Europa. Y yo viajé a Burdeos para una feria, dejando a Carlos con un beso de aeropuerto. Solo en el hotel, rodeado de catadores franceses. Extrañé su presencia, su risa en la cocina. Su mano en mi espalda. Llamadas nocturnas nos unían. Susurros sobre planes locos, un viaje a Andalucía. Quizás Barcelona Pride. De vuelta. Encontramos una casa en las afueras de Logroño, piedra vieja. Jardín con olivos. Espacio para crecer. La reformamos juntos. Pintando paredes de azul cielo. Plantando un pequeño viñedo en la terraza. Mi padre envió herramientas de su viejo cobertizo, para que no olvidéis las raíces. Escribió. Las usamos. Riendo de los recuerdos amargos convertidos en anécdotas. Carlos enfrentó su propio fantasma en primavera. Su hermano lo contactó, pidiendo reconciliación por la familia. Fuimos juntos a Toledo. Nervios a flor de piel. La casa era humilde. Olor a puchero y rosarios. El cura, envejecido, nos miró con ojos cautos. He rezado por ti, dijo a Carlos. Y yo he vivido sin ti, respondió él. Voz firme. No fue abrazo inmediato, fue diálogo crudo, pecados. Arrepentimientos. El peso de la fe ciega. Al final. Un café compartido. Promesas vagas. Basta con intentarlo. Me dijo Carlos en el coche de regreso. Mano en mi rodilla. Mi padre. Meanwhile. Florecía en Madrid. Se unió a un club de senderismo. Caminatas por la sierra que lo rejuvenecían. Tu madre estaría orgullosa. Me confesó en una videollamada. Fondo de atardecer en el Tibidabo. Yo. Con Carlos a mi lado. Asentí. De todos nosotros. El verano nos regaló paz, vacaciones en la Costa Brava. Playas donde nos bañábamos desnudos al anochecer. Olas lamiendo nuestras pieles. Hicimos amigos en la bodega, parejas mixtas. Solteros alegres. Cenas al aire libre con vino y guitarra. Una noche. Bajo estrellas que recordaban nuestro primer beso. Carlos se arrodilló. No anillo, solo palabras, cásate conmigo. No por ley. Sino por nosotros. Lágrimas mías. Sí. Sí. Susurré. Sellando con un beso salado. La boda fue íntima, Ayuntamiento de Logroño. Testigos de la bodega. Mi padre volando desde Madrid con su bastón y una sonrisa torcida. Carlos y yo. En trajes simples. Intercambiando votos escritos a mano, te elijo en las vides y en las ciudades. En el miedo y en la luz. Beso aplaudido. Cava descorchado. Baile hasta el alba. Uka Otrao fue sutil, mi padre. En la recepción. Brendó. Por los hijos que sanan a los padres. Carlos lo abrazó. Y yo vi el cierre, no victoria ruidosa. Sino aceptación quieta. Vivíamos correctos. No perfectos. Discusiones por tonterías y quién lava los platos.
Pero siempre con amor debajo. El viñedo de la terraza dio sus primeras uvas. Un vino casero que etiquetamos bajo las estrellas. Mi padre probó la primera botella. Asintiendo. Sabe a libertad. 2 años después. La vida se asentó en un ritmo sereno. Como el Ebro fluyendo perezoso. La bodega prosperaba. Carlos graduado y yo mentor de jóvenes enólogos. Adoptamos un perro mestizo. Lobo. Que correteaba por el jardín ladrando a las sombras. Mi padre. Jubilado pleno. Visitaba trimestrales. Trayendo jamón de jabugo y historias de sus conquistas viudas. La edad no mata el fuego. Guiñaba. Y nosotros reíamos. Compartiendo vinos hasta medianoche. Pero el deán perdura en los detalles, una foto en la repisa. Nosotros 3 en la boda, un tatuaje en mi muñeca. Una vid entrelazada con una estrella. Por él. Carlos y yo escribimos un blog anónimo sobre vinos y amores rurales. Lectores que comentan inspirador. Sin saber cuán cerca rozaron la ruina. Una tarde de otoño. Paseando por los viñedos. Carlos se detuvo. ¿Recuerdas el beso bajo las estrellas? Asentí. El recuerdo vivido. Tuve miedo entonces. Ahora. Solo gratitud. Nos besamos. Viento en las hojas susurrando aprobación. Y en las noches quietas. Cuando lobo ronca a nuestros pies. Me pregunto, ¿fue el viñedo maldición o bendición? No hay respuesta clara, solo la certeza de que el amor, una vez liberado, florece indómito. ¿Valió el precio? Siempre. Porque al final, no se trata de ganar, sino de ser.